Kaya nasukdal nga dasakot ti agsinumbangin apang patungtunan tapos na rin ang pagtugto. Buspuro, ken arutang, benusang apang parmek na nagitiguton, tapusan daw unay ang makakagad no ibugbog dya ayan ti bigao. May taef tapos may lasin ti kuton, pinakyan ken gado na kayang elemento. Kalpasan nga mapilyan, alayan ti laga tapno pagkargaan ti itlog ang may lako. Bueno iluto pa rin ti pagsasamuan ti pamilya bueno bisita. Iba na katagtagen ken itiinyaban na ti agdamaken na karaburan kadagiti na sardet nagaget pasinit ken managtulong at tulay. Ken kabayatan ti panagserbida adoy tinarami ganda. Ken kas panagyaman ti Diyos na marso kadagiti adua parapur nga inten nga panagdayan dagiti lugar ag celebran ti inter nga initiban na. Kas pampaneknek dagiti agbasbasa ken agsalada kadagiti kalkalsada kas pagrambag iti panagabuhos festival. Intayuman nga ron na namin kabuyayan kasala panagabuhos dagiti kubing elementarya ti katagtagen.
Romans Katagtagan Elementary School.